Wow, xav tsis txog hais tias lub tshuaj yuav plaub hau no yuav pab tau zoo heev li. Thaum tau siv lub no lawm ces yuav ua rau koj cov plaub hau no nws tsis poob thiab tsis hle tuaj lawm. Qhov hem phum ntawd no ces yog hais tias ua los ntawm organic los sis yog tham mas xaj tiag tiag na. Nws tsis muaj cov tshuaj muaj zog los sis tsis muaj cov xam muaj zog nyob rau hauv yuav mus tom koj cov tawv taub hau los sis koj cov hauv paus plaub hau no kom haj yam poob ntau dua qhov qub tuaj. Xws li hais tias lub tshuaj yuav taub hau no no ces ua tshwj xeeb los pab rau tus tib neeg uas plaub hau nplua nplua roj los yog hais tias muaj muaj plhaws. Thaum koj lub taub hau nplua nplua roj thiab muaj muaj plhaws no ces thiaj li ua rau koj khaus khaus koj cov tawv taub hau ces thiaj li ua rau koj lub hauv paus plaub hau tsis khov, koj cov plaub hau thiaj li poob thiab thiaj li hle ntau ntau na. Lub no no ces yog lub yuav pab rau koj kom koj cov tawv taub hau txhob kaus thiab txhob nplua roj thiab koj zawv tag lawm yuav ua rau koj hnov tau tias koj lub taub hau no nws sib sib tuaj thiab tsis tas li ntawd lub no ces yog two in one, koj zawv ib lub thaub kam tias koj zawv ob lub na. Koj zawv lub no ces nws yuav ua rau koj cov plaub hau no ntau ntau thiab tham khuam xab ab los sis zawv koj cov tawv taub hau no tau huv heev li thiab. Tsis tas li ntawd lub ntawm no no ces yog ib lub uas nws yuav pab mus rau koj cov